orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Kala nyo wala ko ha? Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Webes. Petsa 18 na po kan bulan na 2022. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay. Sa ngaran man ni Kuya Nems, dyan tabi sa kontrol. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa paghatod kan programang ini sa Toya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginginot po kan samuyang Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Kasarabay man po si Kuya Mundaen Pading Tots Di Solo, Councilor Ian Buena kan Kamali. Siyempre ang sa kuya pong partner, former Councilor Dante Magallanes kan Daraga Albay, with Willis Plana and Jos Barcelon. Ang samuyang mga muses, sinda Ate Erika saka Ate Hazel. Good afternoon sa imo Kuya King Reginaldo, the weatherman, dyan sa Bangkiruhan. Kami kabos, nagpapaabot kan sa muya pong pangungumusta, siring man paglaom. Nakamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. 4 minutos makali sa alas 4. Duro dalagan tabi ang uran sa luwas. Kasuba ako, naglaba ako ta, nagsirip na bagasual daw. Dahil pangani, nagtuturo pangani sulinabahan ko duman sa sampayan. Aw ano kang buminurak busak bagasumakusugo na uran.
Anyway, maray na hapon sa mga parantabay niya to sa bilog na probinsya ni Albay. Digdi po sa segundo distrito, maray na hapon sa Indo, dyan sa Rapu-Rapu Albay. Pasiring dyan sa Manito. Yung mga taga Nagot-Got Manito Albay, maray na hapon. Yung mga nag-tutupad. So gabos na mga nagpartisipar dyan sa tupad kang Congressional Office ni Kong Joey sa Kakang Dole. Good afternoon sa Indo. Digdi po sa siyudad ni Legazpi. Siyempre dyan po sa Daragain Kamalig. Yung mga parantabay niya to dyan sa First District, digdi po Santo Domingo. Malilipot, Bakakay, Tabaco City, Malinaw, NTV. Kumusta na po kamo? Garo masiramon ngunyan magmerienda ni na barakong kape sa Marcasotes. Garo bihira ko na mahilingan Marcasotes dyan sa TV. Dati yan na arang ko kayan, yan na Marcasotes na yan ko yan names. Garo baga ang puto, pero pigaluluto yan sa iningkuan, yung palayok. I just don't know kung iyo pangunyan ang paagi kang pagluto kayan with all the modern equipment sa baking. Eh siyempre, maray na hapon sa Imokudi. Permita ining pigigrit si Kudi. Saro po ining daksan na ayam. Dyan po sa Santa Misericordia. Pag nadadangog na ining sa tuya pong programa, minamatada siya hali sa siesta. O dyan man po sa 3rd District, yung mga parantabay niya to dyan sa Barangay Tuburan, Paulog and Layon, pati na dyan po sa pasiring na dyan sa may mga barangays Kanligaw, pasiring dyan sa Piyuduran. Maray na hapon sa Indo. Iyan Pulanggi. Good afternoon, pasiring duman sa Laibon and Uwas. Pasiton Rinconada. Payan Siton Rinconada. Ano daw ko nagantabay pa si Father Jess Obias dyan tabi sa Karamuan? Si classmate Jess. Hoy maray na hapon pala dyan tabi kay Primong Sawa, kay former barangay Kagawad Vicente Balyaran, kay former municipal Kagawad Eric De La Cruz. Dyan sa Rapu-Rapu siring man kay Mayor Primo Dick Galicia, pati kay Vice Mayor Galicia. Good afternoon sa Indo. O sa mga councilors kang Albay, maray na hapon. Pati na po sa mga leaders niya to sa Philippine Councilors League Albay Chapter sa panginot po ni Councilor Board Member Kongkong Salceda. Garo naka-schedule na ang regional election. Kana mga opisyalis kan PCL Bicol. Kandidato si Kongkong bilang presidente, regional president. Dahil paglingawan kan mga taga-Albay, taga dyan sa Catanduanes, taga Sorsogon, Masbate, dyan sa Camarines Sur and Camarines Norte. Dahil paglingawan si Kongkong Salceda as candidate for president ng PCL Bicol.
Yun na dakulono na ngunyan ang mga hubin pang mga political leaders, ano? Mga nagbuburutwa ng mga madudunong pati, mga matatali. May kaaraman sa governance. Kaya medyo sabi nga ni Kayan, surusigurado kita sa mga pinagpipili niya itong mga leaders ngunyan. Maliban sa iba. 15 minutos, makalis na po ang alas 4 ni pagkahapon. Oy, nagmi-meeting baga ngunyan yung G20. Yung G20. Ano man nga yan, G20 nga yan? Nagmi-meeting po ang G20 dumampo sa Bali, Indonesia. Ining group of 20 ini, ini po sa mga nasyones na iyo po ang minakontrol kan maabot sa 80% kan ekonomiya kan bilog na kinaban. Kundi ako nasasala ang mga yaon dyan, siyempre dahil po mapabaya dyan ang Amerika, Estados Unidos de America, yaon dyan ang China, yung Russia, yaon dyan. Kaya lang dahil abot sa presidente ninda ta busy duman sa pakipagdusmugan sa Ukraine. Si Iho di Putin. Si Russian President Vladimir Putin. Sa ngarang pasada, Vladi. Madugo. Day po nakabot duman sa meeting kan Group of 20. Kayaan niya on duman sa Group of 19. Pero pinadaraman duman Russian ambassador sa Amerika, itong susigi bagang kaotik sa United Nations, so ambassador na otikon, pigpara turo kisan tabi duman, sa meeting kan Group of 20. So ini pong meeting na ini, sabi sa bareta, ang mayor na katuyuan databi, iyon na primero sa dulon, ang Rusya na punduhunaan na ang pakikipag-iwal sa Ukraine. Sabi po kan presidente kang Indonesia na si Presidente Widodo, tangani ngayang makamupuna ang bilog na kinaban. Sabi po kang presidente kang Indonesia, bako man lang ngaya itong duang nasyon na ito napiktado. Bilog na kinaban. Bilog na kinaban na napiktado kang kariribukan ninda dyan sa Ukraine o Ukraine. Ang tinamaan ng grabing negatibong epekto dahil po sa girang yan. Iyo po ang sektor kan pagkaon, pati naman po ang sektor kang enerhiya. Kaya baga ang pagkaon niya to, alang kaon ang inflation rate sa food sector, pati sa energy. Halangkaw na po ang presyo kan mga barakalon niya to. Bako lang sa Pilipinas, kundi sa ibang nasyon. Iyo man tabi ang epekto kay niong kariribukan duman sa Ukraine. Kaya grupo kan G20, sabi ninda, ano daw nga tapuso na nindo yan? Nabarak ba ka nindo nga dyan tanganing ang kinaaban, maka move on, makaigpaw na po sa grabing problema sa pagkakaan asin man sa enerhiya. Gura ano na po ang litro ngunyan kan petroleum products. Mababa ni na 50 sagod piso, tatari tiyang kita ki mga 1.50 sagod 3 pesos. So ini pong grupong ini kan mga mayayaman na nasyones. Iyo po ini ang minakontrol kan kayamanan kan bilog na kinaban. Sabi 80%. Pero mas sobra pa dyan. Ngunyan, si Seng ngayon nagkakontrol man niya sa 20%.
natatada pong 20% kan na kontrolado nindang ekonomiya. Siyempre, kontrolado man yan kan sa indaman po ng mga tauhan. Kaya sa indaman giraray. Ini pong mga nasyonis na ini, may nailing akong karikatura. Garo po ini octopus, ining kugita, kuya mundain. Garo kugita, piraan tentacles kan kugita. Sumakao ko, tawang ko kisarong, anong ngaran ka ini? Sarong, si isa ini, piraan tentacles kan kugita. 8, sala. Sala. Dahil pa nga niya ko tapos magapot sa imo, nagsisimbag ka na, kaya sala susimbag mo. Pira ang tentacles kang kugita, kung suduwa, kinagat kan, hanit na putol. O pira natada. Anong da? Iyo baga, tama man ang gan. 8 minus 2, di 6. So garo yan, imagine nun nindo iyan ang mga mayayaman na nasyon na iyan, na pinagre-representar man kan mga pinakamayayama o pinagre-representar ang mga pinakamayayaman na ekonomiya, pati mga individual, mga korporasyon asin grupo ng individual sa bilog na kinaban, bagagaro yan mga kugita. May mga tentacles yan. So, apat na tentacles niya, nakaano yan, purupot yan sa bilog ng kinaban, direktang kakuruputan ka yan, so kayamanan kang kinaban. So, apat naman kaya na tentacles, pinagkukuruputan bang kaya, so liog kan sa indang mga tao, sa manlain-lain na mga nasyones. So mga nagre-representar kan sa indang mga interes, economic and political interest, sa manlain-lain na mga nasyones. Kaya, effectively, kontrolado nindan bilog na kinaban. Kaya nga ni baga, may taramon ka ito, na inida ang mga mayayaman na nasyon, kung minahatsing ko yan names, ang bilog na kinaban, lalo na sa mga saradik na nasyon, ti trangkaso, hatsing pa sa naduman sa inda, minaabot sa tuya, trangkaso. Halimbawa, ang China, yung post-Mao era, naaging makapangyarihan na maray ini. Bako lang siguro sa military, kundi pati sa ekonomiya. Lalong-lalo na po duman sa partikan Africa. Dakulon sindang negosyo duman. Digdi po sa Asia, dakulon man ang negosyo. Lalong-lalo na ang pagpapautang. Ang iba nga na pinagsasautan ang China na naging ganyar daa or nagpupromote kaniyong debt trap policy. Kung baga papautangon ka, so uninterest, dahil ka na makabayad. Tangani na sa imong resources, sindanaan mapakinabang. Garantiya sa utang, yung resources kang nasyon. Balikan tayo din group of 20. So ini pong group of 20, may G7 pangani kaya. May manglaylain pang grupo ki mga nasyones. Iyan po, pinag-organisar da iyan, tangani na maging sistematiko an exploitation in the kan resources, kan bilog na kinaban. Buot sabihin kan sistematiko, pigbarangabangan in the kuya names ang bilog na kinaban. O an Amerika ngaya, an Pransya, an Germany, an Spain, an Japan, uning ngayon mga teritoryo nindo. So Russia, China, si isay pa. Iba pang mga nasyones, naggrupo-grupo yan. Iniman nga yan sa indong teritoryo. Dahil nga kita mag-aragawan kang teritoryo, tanganing dahil maulit. So nakaaging duwang Giyera Mundial. World War I and World War II. Kung babalikan ta po ang istorya ka itong duwang Giyera Mundial, at the time bagatabi ko yan names,
aram ko day kapamang kay buhay. So ekonomiya kang kinaban, nagano na baga, nag-transfer na from purely feudal pasiring sa industrial. Di ba? Naging produktibo na dahil sa makabagong teknolohiya. Dahil na kayang konsumohon kan mga nasyones na hindi ang produkto ninda, kaya kaipuhan na ninda na maghanap din mga merkado. Kung ma-engage sinda, duman sa pigaapod na massive na production nin mga produkto, kaipuan manindaan mga raw materials. Kaya ang pinag-aragawan nindang teritoryo Kuya Name sa bilog na kinaban, sumasupply kan raw materials sa indang mga pabrika, asin sudadarahan ninda kan finished product. Nag-iriwal sinda, naggira, nagsururog ba kay itong panahon, so Germany, so Japan, so Italy, yung supigapod na access, powers. Yung Amerika, Pransya, Germany, pati so Soviet Union, nagsururog ba nito? Allied powers man sinda. Pig-iriwala ninda kung paano ninda pagbaranga-bangaon subilog na kinaban. Tanganing da maulit da atabi ang arog ka itoong pangyayari. Nag-organisar na sinda sa mga mayayaman na nasyon. So naging imbulto duman sa iriwal na ito, Kuya Names, nag-uurur na sinda dyan sa mga asosasyon na yan. No? Mga economic organizations yan manlain-lain ng mga nasyon sa kinaban. Apuera ka yan, igwa man sindang pinagbigibong mga military alliances. Kung dahil nga madarang sa santong dasalan, di talaga nga magparaspasan kita kani. Santong paspasan nga naman kita kani. Kaya yan nangyari dyan sa Ukraine, saro na po yan na manifestasyon kan santong paraspasan. Tan Ukraine baga, nag-apply na po na maging membro kang North Atlantic Treaty Organization. Saro pong military alliance, kan manlain-lain po mga nasyon sa Europa, asin kan Amerika. Nyaran tang padagos na Ukraine, dati po ining miyembro kan USSR, the Union of Soviet Socialist Republic, na alyansa man ito kan mga pigaapod ng mga Eastern European nations. Ang sa indaman pong patron, iyo po ang Russia, asin man po ang China. Maray na araw kayo na nag-uron-uron sinda. Bakong araw kayo ito na talagang tarakmaan ki teritoryo. Ngayon baga, nag-iristorya na sinda na halimbawa nga so Latin America, masupply nga kikapi sa Europe, dapat nga araw sa na kayo niyo. Ang volume kan kaping dadaron mo duman sa muya. Tangani nga yan sa muya man nga mga producers duman sa Europe, nin kape, dahil man nga magkarulugi. Sa bagas, may mga control mechanisms na kan pagbibinalyuhan nin mga kalakal. Pero kung minsan, nagpapalusot pa man ang iba. Kaya pag nakariparos hindi na may nagpapalusot, kikol hindi ang atensyon. O yan nangyari nga garo nga baga nga so trigo nga baga nga garo piga kontrolan mo sa produksyon. So yan po. Naguroron sindangon yan sa Bali, pero ang pinaka-agenda ninda, iyo po ining kariribukan duman sa Ukraine asin kan Russia. Get an ugly girl to marry you. If you wanna be happy for the rest of your life, never make a pretty woman your wife. Garo anak ka-schedule pa nga ni gayo, di gwa pa ki miriting man kan sa mga APEC. Yung membro kan APEC, bako yung APEC di sa tuya. Very often cause So ano yan, Asia Pacific Cooperation gadaan. looking for things Diba? break his heart. Economic cooperation. So mga ano man yan, mga bako yan mga darakulao na mga mayayaman na nasyon. Cooks meals, So mga kuan lang yan. So kumbaga so mga protege nations be happy for the kan mga mayayaman na nasyon. Mag-uururon man sinda woman your yung Asia Pacific Economic Cooperation ganyan. Get an ugly girl to marry you. If you wanna be So maray na yan na nag-uururon sinda kisa kan
burog binarilyuan in mga kanyon, mga bala nin bomba, nin mga eroplano. Guro na sa nasinda. Ang problema dyan, pag nung nagdudurulak ang mga ilipante, pati ang mga tanga, nadadamay, Kuya Names, alakan na Second World War bagaan, iwal kan Amerika tapos kang Japan, magtagtalabot, kita sunarunot. So Amerika day, mambaga na, lamang nga naging nakamati dumang kimakisarong puto ki Granada, kan, yun sa Hawaii, yun pala sa Hawaii, Wake up a little Susie and we Ayan, pag nagiriwal ang mga ilipante, ang natanga tabi nagkakay-repeat. we're in trouble deep. Wake up a little Susie. Wake up a little Susie. Okay, kung nakita ni na 30 minutos, makalis na po alas 4 ng paghapon. Mabalik kami pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Microban GT Disinfectant. Proven effective against ASF virus. Hinebra San Miguel. Sulit hanggang sa huling patak. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte, Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Joey? Caroling, caroling, now we go. Christmas bells are ringing. Caroling, caroling through. Oy, Pasko na Cynthia ko. Christmas bells are ringing. Ano ba nag-receive na kang bonus din da, no? Oy, mga misis. Sing the sad. Mga misis, magbugtak na ka muna ng checkpoint. Diyan sa sindong puertaan. Bells are ringing. Maragay din ni si Franz na nakabonus na yun eh. Caroling, caroling through the town. Christmas. O may nag-text sa kuya, naghapot, Kuya Names. Baka araman simbag kayo niyo. Nga tabi ang ibang mga motorista. Pag may nag-aaging ambulansya, nagsusurunod naman. Ang ambulansya baga paano? Pag nagawangwang yan, put sabi yung kayan, dahil natatraffic. Ani ba man agad na kuhan ko yan, nag-text sa tuya, siguro nagabiyahin ko yan. Ako na reparo ko man yan na kita baga mga tultul na mga nungarang kayo ni, mga motorista de. Pag may nagawangwang niya sa likodan mo, minagilid kita. O kung mabalikan na pakilampas ka ng ambulansya, mabalikan na sa linya mo. Dahil ka na makabalik, nakuluno ng garo mga supating na nag-agi sa ambulansya. Tapos yung mga anungarang gani, yung mga malugaw na si Rayaw nagsurunod. Bawal po yan na makipagkarira ka dyan sa ambulansya. O kumusta na pala so mabagal na sasakyan, dumang ka lang sa pinakakanan. Kumusta na dito? Anyway, ang kayan baga pinakakatuyuan kan sabi ko, nungarang kayo ni, para sa seguridad niya to, safety as in order dyan sa tinampo. Kaya nasa satuyan na yan kung magpara sabal-sabal pa kita dyan. Minsan nga ni may nadangog ako, natangita pagpagilidon mo kami. Nagbayad man niya kami kan road users tax. Uyugon mo How still we see thee lie above the Okay, padagos kita kan sa tuya pong pag-istoryahan. Kan nakaagi pong aldaw, ang pamayo kan House Committee on Ways and Means, si Congressman Joey Sarti Salceda,
kaigwa po ni na meeting pagurulay tangani pong diskutiron an manlain-lain na mga presupuestong measures na pag-refer kan manlain-lain pong komite. Diyan po sa House of Representatives. By the way, wala man po kiterminong komitiba. Komite. Sala po ang tataramo na komitiba. Maka may kaparehas bagang tanog labatiba. Dahil man po kiterminong komitiba. Komite. Yan. Sa pigiristoryan po duman sa komite ni Congressman Salceda yung kadakul-dakul po na mga referred na mga presupuestong bills. Halimbawa dyan yung Emancipation of Agrarian Reform Beneficiaries. Kung na ako nasasala, iyo po iniso pinagpadrinuhan ni Kong Joey na kung saan sa mga recipientes kaining daga sa rarong po kan agrarian reform, comprehensive agrarian reform law or program, tatawan po nin relief. Bakong so relief na ngaya bagas, nodol, sardinas, kundi so relief bagagaro so kaumayan sa pagbayad duman sa inda pong mga utang asin obligasyon. Yun. Yaon man po dyan yung bill tangani po na mag-establisher kaining Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Siring man yung Philippine Center for Disease Control Prevention, tayo ni po bunga kan experience niya to. Leksyon. Ini pong bill na ini na pagtugdo ka ini Philippine Center for Disease Control and Prevention. Ini po suleksyon na nako ata. Kan rapunggason kita kan pandemic. Kaya ini pong COVID-19 pandemic. Yaon man dyan yung government financial institutions, unified initiatives to Distressed Enterprises for Economic Recovery Act or GUIDE Act. So ini man po sa mga lakdang tangani pong matabangan po itong mga nagka-problemang mga negosyo na makarecover sinda bilang parte ka na economic recovery and rehabilitation agenda kan gobyerno. So sa iraron po kan pag-urulay na niyo, pinag-adalan ninda ini nin labi-labing pagkamitikuloso o carefully studied by our lawmakers, tangani pong masiguro that we deliver the best services for the people. From thy holy face with the dawn of redeeming grace. Jesus, Lord, at thy birth. Jesus, Lord, at thy birth. So saro po sa sabi nga ni Kenny, pigihiling na maging landmark legislation, parte kan magiging mga landmark legislations. Ini pong Internet Transaction Act. Pinagkonsolidar na niyo. Kasabay na po ang House Bill 687 na pinagpadrinuhan po ni Kong Joey na naghahagad po na ma-regulate ang internet commercial activities asin ma-ensure ang proteksyon kan mga customer, kan mga konsumidores na ginagamit po ining pinag-aapod niya tong online transactions. So saro ini sa mga kumbaga prioridad
kan House of Representatives kunyan pong 19th Congress na kita ngunyan garoyo. So yao man po dyan yung Proposed Public Schools of the Future and Technology Act or House Bill 636. Si Kong Joey man giraray so principal author kay niyo na naghahagad man na ini pong ma-introducir asin ma-adaptar sa mga eskwelahan niya to, public schools, ini pong pigaapod ng mga technical innovations or technological innovations. So mga makabagong teknolohiya baga kuya names, madaraman, magamit man dyan o may turo man dyan sa mga public schools niya to. Bakulang duman sa mga private specialized na schools. Kundi maihiras man duman, ma-institutionalize duman sa mga public schools. So yaon man dyan ang pagkakaigwanin na pagkakaloob kan man lain-lain po ng mga proseso, mga processes, pag-abot dyan sa mga makabagong teknolohiya, mga instrumento, nangani po na mapasilitar ang pagtuturo, siring man ang learning process, tangani pong mas mapahiwas pa ang kakayahan kan mga estudyantes, siring man kan mga paratukdo. So yan po, Public Schools of the Future and Technology Act. So pigiristoryahan man yan. So saro pa po na pinagtawanin na importansya, iyo po ining pag-improve kan serbisyo sa irarom po kan housing and urban development. Hindi po may relasyon man ini sa mga serbisyo kan gobyerno manungod po sa pabahay o sa harong. Diyan nagpara debate sa duwa na senador. Naraman mo ini o tabi kuan Angel in the morning or of the morning. Nagpara debate si Senadora Villar. Ano na nga ni sungaran ni Senadora Villar? Cynthia. Tapos si Idol Rafi, si Senador Tulfo. Nagparadibatan doon ini, manungod dyan sa conversion da akan mga farmlands into subdivisions and other residential and commercial purposes. Sabi ni Cynthia Villar, ako ngaya, sinurat ko ngaya ang rice tarification law. Tangani ngayon ang pundo na malilikom hali dyan sa batas na yan, may tao sa mga sadit na parauma. Bako ngaya daga ang kaipuhan ninda. Ang kaipuhan ninda, mag-diversify sindakan sa indang economic activities. So, yugun mo ang bot sabihin po ni Senadora Cynthia Villar na ang daga, bako po yan para sa iya, bako yan ang pinaka-importante na kagamitan sa produksyon agrikultural. Yugun mo para sa iya, kapital. Halimbawa, ngayon sa parauma na may 2 hektarya, napili ngayang gibuhan ki subdivision. Babakalon ngayon sa 2 hektarya ki arog kaining kantidad. Dapat ngayon day pagulangon. Ang gibuhan niya kang parauma na may sadiri niya kang 2 hektaryang yan, ipabakal niya naan. Tapos maghanap siya ki lugar, duman siya magbakal ki panibagong daga na mas dakula ngaya, taan daga niya ngayon na napili na maging subdivision o industrial state, halangkaw niya ang kantidad ka. Baka ngayon sukabayaran kan 2 hektarya, makabakal siya niya kang ki mga 10 sa 12 hektaryas na. Si Rapi Tulfo, an issue mo duman ko yan na pinagpupus niya, iyan na mga daga na iyan, napatunayan na iyan kan mga parauma, na produktibo. Natatayon ng gadngaya iyan, ang pinagtutunggo, nagibuo na subdivision na iyan, tanuman iyang kipagkakan kan tao.
mabakal ka kidaga duman sa bulod na dahil man nagtutubo ang paroy. O, di ba? Ang barato ang daga, Kuya Names, diyan sa mga kabubuldan magapo, maapgo, ang nagtutubo sa na dyan, kuan, iniong so talahib, kung ba kung talahib, so uyan bagang mairason, langatong. O, duba, sige suka pasuwayan kan dua. Ha? Negosyante bagaman ng si Senador Villar bako. Halimbawa, Kuya Names, may 2 hektarya kang daga na bigta tanuman makiparoy. Diyan niya sa may gilid kang airport. Sa dating airport, gura ano man ang gadyan ang daga. Mahalon baga. Kung i-develop nga yan as commercial, residential, or subdivision, ang 2 hektarya mong daga dyan, pwedeng bakalong ki mga, sabi yung 3 milyon. Di ba? 1.5 ngayon sa 2 hektarya. Kaya nga, pabakal mo naan. Tapos, duman ka nga sa ano? Duman nga sa may parting manito. Bumakal ka na duman ki daga. Nyaan 1.5 million mo, mga pirang hektarya na. Imano ka man dumambaya. Na inio, napatunayan mo na iniyong irrigated, product, nagtatalubo ang paroy. Imaduman ka, diba? Dahil irrigation, i-convert mo man ng gadyan into subdivision na proven na yan na pinagkukwaanin o pinagtatanumanin pagkakan duman nagparadibati sa dua. Joyful and triumphant, oh come. Pero sabi ni Senador Cynthia Villar, dahil man niya kung nakakonsensya ngayon at saradit niya mga paraoman na may tigduruwang hektarya ngayang daga, umahan. Ipatawag ko ba sa paaging yakan sa kuya ngayang rice tarification loan, nagkatarawa man tig parayban 5,000 garo ito. O tapos dabang traktura gayon. Narain daw na di. Kung nirao nandyan sa ground level, di kita magtitiyo sa pagkaon. Bilyon sa pigkwinta duman. Okay, kung nakitanin na 46 minutos, makalis na po alas 4 nin pagkahapon. Sa inadigyan sa Ligaspian matibay magiray kanuning bigapod ng mga frozen shoulder ini baga so matagaso na ako nakakabirik ko. Kaya pag doon nagda-drive ako, pag nagili ko side mirror sa wala, kasabayan lawas. Sa intabi digyan igwaki maray na para istira kan pigaapod na frozen shoulder. Makulugod sa luong, tatapusin sa karon may minagubtik diyan sa may likod. Tibaad sa nasabi kan nakaorog ka subago, tibaad sa na ngayon sa sa ulunan mo. Ako talagang ulunan ko halang kawon. Mga 2 suon, 3. He's the little boy that Santa Claus forgot, and goodness knows he didn't want a lot. He sent a note to Santa for some soldiers and a drum. It broke his little heart. Kunitabi, naka-receive ako nin text message. Hali po digdi sa NTC. Na sabi niya digdiyo, sabi ka ng NTC, huwag maniwala sa text na may pangalan ninyo at alok na trabaho. Pabuya o pera. Ito ay isang scam. I-report sa NTC hotline number 1682. So, naramdaman ko baga, bako pinirmahan na ni Presidente Bongbong. So,
mga SIM card ta i-register, di ba? Kumusta na daw ito? Tayo man sana ito ang anungaran ka ini, makakataonin solusyon sa mga problema ta dyan sa cellphone. Pati yan ng mga sige bagan ralastaran dyan sa anungaran ka ini, sa social media. Di ba? O yun man sana yan ang makaka-resolver itong i-register yung mga SIM card. Sabi ka ni ba, pwede man baga ngayang pwede man baga ngayang magpalit-palit nin SIM card? Niya ako, pwede man yan, pero ang ka paparegister mo, pagalong baga. Yugon man, pero milyon ang nakakalat na SIM card sa Pilipinas. Kung sige ang paregister mo, sige man ang kapipila mo dyan sa itong center, na kung sa induman ka po maparegister kan sa ibong SIM card. Yung inconvenience, talo ka dyan. Pati sugastos mo dyan sa kababayad mo guys sa registration. So dahil databi magtubod sa ining mga text messages na niyo, mga text messages na niyo na nag-officer nin trabaho, ano pa ito? Garo sahod or mga assistants, scam databi yan, pabuya o pera asin trabaho. So maging anong ngaran kayo ni? Maging maingat kita pag-abot digdi. Igwaman nga ni hindi ko lang kung scam man ito o tabi. So mga mahilig baga magbirahe, pasiring dyan sa sarong isla sa Korea. Si PM na pa Korea sa aga. Mag-agom, buksin da sa sarong isla sa Korea via Singapore. Taduman sinda sakay sa aeroplano na direkta pasiring duman sa sarong isla dyan sa Korea. Pag-abot duman sa immigration duman sa islang ito, dahil sinda pinaluwas, aramin do ko na ng rason, kung nga tataday pinaluwas, dahil natuong kan mga turistang itong Pilipino, sa mga tourist destinations duman sa islang ito, dahil nila toong, so iba na, garduwa na sa naanday nila dahil nila narunduman, duwa na sa ng destinations, dahil sinda pinaluwas duman sa immigration, pinabalik sinda sa Singapore, duda ninda, discrimination. Tapos ibang mga turista na hali sa mga mayayaman na nasyon, may mga Amerikano mga Australiano, dahil mga pigparaarapot kayo ito, dahil mga pigpamemorize sa mga dudumanan nindang anungaran kayo niyo, dudumanan nindang mga destinations. Kaya sabi ninda, garong ngayon na biktima kami nin racial discrimination. So inapot ninda kuya names. Ano ngayon mangyari duman nga sa reservation mi sa hotel? So mga binarayada nindang garo baga tour guides ninda, ta-advance palanaan, pati so mga entrance fees. Ang simbag da duman sa immigration kan South Korea, duman sa islang ito, kukunaman nga problemahan. Uyugon man. Kaya mag-ingat man giraray kaipuan man giraray na pasiguruhon sa tuya pong mga sadiri asin mga propriedad pati kwarta. Bueno, ikuan lang kita ni 5 minutos o 6 minutos bago mag-alas 5. Maray na hapon palan kay Charot Ardales dyan po sa Sipi. Siriman kay Manay Mili dyan po sa Nungaran kay Nis sa Bitano. So mga nag-ara po tabi kan
ma-program ni Kong Joey asin man kan DOH sa CHD Bicol, padagos pa man po girara ito. Ang ano lang po, ang nagtapos ka na Oktubre, yung ano niya, yung activity na diagnostic and laboratory examinations, duman po nakalawag ito sa sayang birth month. So, garubaga so regalo niya ito sa tuya. Ito po ang napundo na itong 1 month na ano na diagnostic and laboratory services. At ito po sa lawag ito kan aktibidad ni kan birthday ni Kong Joey. Pero sa regular MAEP tapos yung AX diretso man giraray, no? Kuan lang sunod ta sana itong checklist kan mga documents na pinagre-require. Halimbawa sa MAEP, kung ma-avail ka ni hospitalization, siyempre, ang pinaka-importante dyan, yung latest na hospital bill. At aduma, siyempre, babasihan kung piraan babayadan. Yaon man dyan, yung certificate of indigency, yung medical abstract, etc., etc., etc. So, magpasya na lang po dyan sa opisina ni Kong Joey, dyan po sa Ninong's Hotel. Hanapon po dyan si Ate Hazel, si Ate Erika, o kung sisima niya, si Jerry. Si Gerard Salire. Diba? Tatarabangan po kamukan dyan kan sa indo pong ngaran kayo na iba pang detalye. Dagos po yan, dagos po. Hoy, maray na hapon pala dyan kay Willie, dyan tabi sa Gubat Iraya sa Bakakay. Siringman kay Councilor Alvarado, Toto. Tapos kay Councilor Father Sano Noli Alparse. Kung nag-antabay si J. Louie, ano ini? Totoo tabi niyo, J? Naan na mga kids da tabi ko yan names, mga aki, may duwang bituka. Sabi digdi, kids have 2 stomachs. Brother Louie. Ang saraw da tabi na bituka kan aki, inimpiga apod na meal stomach. Meal, M-E-A-L. Sabi niya, it's about the size of a pea. Ano ang pea? Yung P-E-A. Bako ya so pisog? Pisog. That is why nga children cannot consume an entire breakfast, lunch, or dinner. O, tas sa dayoto ng laogan. Ngunyan, sabi digdi, the second stomach is the snack stomach. Susaro meal, susaro snack. This stomach, the snack stomach, stretches and has an infinite amount of space. Naku, may suyap. Agaro pala niyan tulakan sa mga nakikipista. May suyap kaya ang tulak mo, tadaying dahing kabasugan. I see. Ano ini, J? Totoo ini, Naan mga akita, igwanin na ano nga rin ka ni, duwaning compartment sa tulak. The male stomach na sa dayoton, asin ini pong snack stomach na nag-stretch. Garo ini so, araw gad ka na so tulakan amigo ko. Wala nga na ko yan So, kagharong, na napagpistan ganing amigo ko. Dahil nakatagal so kagharong. Aram mong sabi kan so kagharong, purot pa daw niya pa di. Kapot-kapot na minasbad. Ano ba man sisabihan dito? Kaon sa dangya pa di, tantada mo nga, san lagun mi? Uyogon mo
Beno, inabot na kita kan sa tuya pong para mientras na pamamaaram digdi sa programang Tudi sa GB ngunyan pong Webes. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan Second District of Albay. Sa ngaran man ni Kuya Nem sa control. Hindi po si Councilor nung dawal kan man ito nagsasabing mapasatuya ang bendisyon kan sa tuya pong kaguranan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Webes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.